Harkje gau nei dit ferhaal. Oan it tou. It is prachtich waar. Tomke, Romke en Janna-Joe boartsje yn de tún mei de bal. Jonges, wolle je mei my te picknicken by de fiver yn it park? Oh ja, oh ja, picknicken! Picknicken mei lekkere hapkes en sa. Ja, ik ha al in koer mei lekkere broadsjes en fruit en drinken klearmakke. Sille we dan mar? Ja! Kornelia rint de tún út de dyk op. Ferstoppe achter de hage sit Moarke, de grauwe kat. Moarke en Romke ha altyd rúzje. Dan blaast Moarke en lit se har skerpe neils sjen. Lekkere hapkes, tinkt Moarke. Dy wol ik ek wol ha. Stikem slûpt se achter Romke, Tomke, Jannejoe en Kornelia oan. Moai op 'e stoepe rinne, jonges. Ik wol neist dy rinne, Kornelia. Oh, no ik ek. Nee, ik wol neist Kornelia rinne. Hé, gean oan de kant, Tomke. No, nee, no, no, mar ik wol je... Ho, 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 ho. We kinne it allegear neist elkoar rinne. Sjoch, dêr komt de pake oan mei in rollator. Dy kin der sa net iens lâns. Tomke, Romke en Jannejoe gean gau oan 'e kant. De pake mei de rollator kin der no foarby. Ik, ik wit wat, Kornelia. Juf Klaske dy hat altyd in lang tou. Oh ja, ja dat moatte alle bern fêstpakke as we bûten kuierje. Goh, wat knap fan juf Klaske om in tou te brûken. En hiel feilich foar de bern. Ik ha yn it hok ek in lang tou. Ik sil it gau efkes helje. Moarke sjit wer ûnder de hage. Romke mei har net sjen. Twa tellen letter is Kornelia werom mei in dik, lang tou. Ik gean foarop mei it tou en dan komsto Jannejoe en dan Tomke. Pak it tou mar mei ien hân fêst. Ja, en ik nim de ein fan it tou yn 'e bek. Oké, binne we klear? Ja, we binne klear. Moai. Goed fêsthâlde hear en moai achter my oan rinne. Dêr gean we dan. Ien, twa, trije. Dêr rinne se kreas yn optocht op 'e stoepe. Earst Kornelia, dan Janna-Joe en Tomke en as lêste Romke. En hiel yn 'e fierte slûpt Moarke de kat achter harren oan. Hé, dêr stiet bakker Boltsje foar syn winkel. Hoi, bakker Boltsje. Hoi, Tomke. Wêr sil dat hinne mei dat tou? Nei it park, om te picknicken. Wat gesellich. Hé, mei ik mei? Wachtsje, dan doch ik de doar fan de winkel ticht. Romke lit it tou út de bek falle. De bakker nimt it tou op en dêr giet de optocht wer fierder. Foar de blommewinkel stiet Grytsje Blom. Dy wol ek wol mei picknicken yn it park. Rin mar achter de bakker, frou Blom. It tou is lang genôch. Oh, no moai! Skilder Wietse de Wit stiet op in ledder in hûs te fervjen. Hé, hé, stop, wachtsje op my. Ik wol ek mei. Even, eefkes de amer mei ferve ticht dwaan. Oh, kom der mar by, skilder Wietse. De skilder klautert gau fan de ljedder. Hy pakt it tou achter Grytsje Blom en de bakker. Moarke slûpt tichterby. Aanst binne de lekkere hapkes op, tinkt se. Der komme hieltyd mear minsken by. Ik moat ek oan dat tou. Pas op allegear, wy moatte oerstekke oer it sebrapaad. Kornelia sjocht goed nei alle kanten. Plysje Spiker komt yn syn plysje-auto oanriden. Wat sjocht er dêr? Wat is dat foar in lange rige by it sebrapaad? Hy trapet op 'e remmen en stiet stil. Kornelia stekt oer. En dan komme Janna-Joe, Tomke, de bakker, frou Blom, skilder Wietse en Romke. Wêr sil de reis hinne? We gean nei it park om te picknicken. Mei, mei lekkere hapkes en drinken en sa. Oh, dat wol ik ek wol. Wachtsje eefkes op my, dan parkear ik myn plysjewein. Goed. Plysje Spiker mei hast hielendal achteroan rinne, foar Romke. No, no is it tou fol. Der kin gjin ien mear by, Kornelia. Heart Moarke dat goed? Is it tou fol? Kin se der net mear by? En al dy lekkere hapkes dan? Dat mei net. As in raket sjit Moorke it sebrapaad oer, rjocht op Romke ôf en it tou. Ah, in kat! In rauwe kat! Fuort, Moorke, fuort! Oh, Romke, net dwaan! Hjir, komme mei dat tou! Mar Romke heart neat mear. Hy fljocht mei it tou yn de bek achter Moorke oan. Moorke draaft tusken Kornelia, Tomke, de bakker, Grytsje Blom, de skilder en de plysje troch. Se rûke him allegear ûndersteboppe op strjitte. Moorke ferdwynt sa gau as se kin achter in boskje. Dêr stiet Romke, mei it tou noch yn 'e bek. Mar gjinien hat it tou mear fêst. Oh, wat in bende, wat in bende. Wat dogge we no? Moat ik in bekeuring útdiele? Nee, plysje Spiker. We gean nei it park om te picknicken. Hoera! De koer mei hapkes is noch hiel en it tou ek. Ja, hoera! Picknicken! Mar, mar dan hawwe we net genôch lekkere hapkes. Hoe moat dat no? No, eh, hey, sjogge jim dy ijskokarre dêr? Dy hat ijsko's foar ús allegearre. En ik traktearje, want ik ha hjoed myn jierdei. Hippedepip foar plysje Spiker! Ropt elkenien. En dan rinne se wer oan it tou nei de ijskokarre. Moorke draaft nei har bak mei kattebrokjes. Sy hoecht net mear oan sa'n tou. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.